ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 4 tarík, 7 mac, 2025. Añárar Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Boardor andare añárar beca beci ustad ókkole fonná ókkol forar, onlainot forar di asé, oflainot forar di asé. Macállah, añárar ze ustad ókkole onlainot ar oflainor mazé Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Boardor andare fonná forai forai aiyér, bout ustad ókkole beca beci fuaindóre fonná foraiyér de asé, sartifiket ókkol diyé, yar baade sartifiket diyé de kaidar kitab céc ói baade, kaidar kitab foijjé ói baade sartifiket diyé. Yar baade ustad ókkole ek kelas, dui kelas, tin kelas foijjonto onlainot ar oflainor mazé fonná ókkol forai forai aiyér. Macállah, añárar ére bútore hás gorí sairgúa ustad aziya beci deri foijjonto mehénnot gorí kessú añárar Rohingya báiyaindóre nizor fonnáre foraiyóre de asé sartifiket de sairgúa ustad ókkol, ziín hás gorí añárar Rohingya Koumi Fonnar Boardor zimmadaror bútottún añárar Háfez Sádek sáb, tañttún 15 zon foijjonto asé aziya. Yar baade añárar Mastor Muhammod Ismail sáb, zibár fokkottún aziya 10 zone emtihan diyóre de asé sartifiket loibó. Yar baade añárar Mastor Humayun Korim sáb, ibár torfóttuno 10 zon asé. Yar baade añárar Mastor Tohá sábottúno sair zon asé. Macállah, añárar Rohingya Koumi Fonnar Boardor andare ítara beci mehénnot gorí, kucíc gorí, nizor koumor hañsé nizor fonná ibáre keéngorí foóñsaibo de fikír yían loi nize cíki ar zone cíkaiyóre onorá foijjonto nizor zuban ibáre foóñsaiye. Toi aziya onorá ze sartifiket loiba, e boardor andare onorá sartifiket loiyóre nize zano de yían onorá de asé boardor ekkán dokument hátor mazé loiba diya. Ei hísafe añárar hás gorí boardor torfóttun ekkán aros tákibo de, ze bái endine nizor zubanor de asé cíkkiyo, ze zendilla niki ar zonottú añára cíkki, añára cíkonor zoriya añárar zubanor mazé añárar fonnáre foriyóre añára hotá ókkol lekí farir, éilla dórmor kitab ókkol lot táki, éilla onorá dui kelas foríle, tin kelas foríle, geography, history, éilla hísab ókkol, ar English, iín onorá lot táiba. Onorá yó zeéndilla lot táiba, éndilla onorá nizor gín yó lot táiban, onorá de asé kucíc gorí zaiba buli acá gorí. Te macállah, añárar ze sairgúa ustade fonná foráiyer de asé sartifiket dibolla onoráre házir goráiye. Te foila cúrur mazé asé añárar Háfez Sadek sáfor ze cágirid ókkol asé, ítarar sonod diya zaibo de riya.